Ngilang, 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 ngilang. Ring pamedek sareng sami lurusin. Yang tahu. Ring pecalang, petelik, mangda wénten sané ngatur. Margiang alon-alon, Masandekan ring jeroan. Mari. Murdaning jagat Gianyar, sané sampun prasida rauh. Sané kusumayang titiang. Pinih ajeng murayang titiang pinaka panyanggra. Sané wénten ring utamaning mandala, aturan duéné mangda tongkang. Oh, dia kroda. Akhirnya ngantuk di kaonan. Sami tedun Ida sesuunan puniki, sareng imen-imen Ida Betara puniki, sareng sami tedun puniki. Pangedap-pangedap tedunang dumun, wau imen-imen Ida Betara tedun. Canang Sari punika sané wénten munggah punika tedunang punika. Nggih manten nggih. Duaning postekan ngenang jaba. Nggih. Nah, jujur punika ngauhang, nglantur ngauhang punika mapurwa daksina punika. Nah, irika ngaleran. Alon-alon, alon-alon, samangda ten pegat. Sané mundut tedung ampunang nyarengin, kosekang genah. Sané makta tedung gésér kauh. Gésér kauh. Margiang alon-alon, margiang alon-alon. Prasida mamargi drika. Ring sisi kauh punika margiang, margiang. Ring pecalang, petelik, mangda wénten sané ngatur, ring prajuru puniki, mangda wénten ngaturin-ngaturin, ring pangayah dué puniki, mangda prasida trepti pamargi. Mangda nanang majeng kelod. Pecalang puniki mangda wénten ngénter puniki ring Raris sebelah genah linggih, duaning Ida Betara tedun. Mangda malinggih sareng sami ring sajeroning Ida sesuunan tedun nyodia taur pedanan puniki. Sampunang wénten. Gendongan puniki. Sampun, sampun. Gendongan sampun masuara. Nah, inggih, suksma puniki, sampun mamargi. Puniki ring jeroan. Nah, Ida sampun ngranjing ring Pura Dalem, ring pangayah ring jero mangku, mangda nglinggihang Ida keturunan. Ya, Serati Banten, meneng dumun, meneng dumun jero, sampunang ngambil sesari dumun. Ring Iratu Uleman sareng sami. Lurus dalam satu. Nyelang, nyelang galah, nyelang galah, nyelang. Ring pamedek sareng sami lurusin. Pamuspaan puniki ngangkat Iratu saking sisi kauh malinggih majeng kangin, majeng kauh. Sané malinggih ring sisi kelod, majeng kelod niku. Sapunika taler kangkat Iratu mamargiang pamuspaan saking utama mandala. Nah, pamuspaan Iratu ring utama mandala punika majeng kauh. Sami durusang siagang pamuspaan dué, malih sasampun ida sesuunan sami malinggih ring payogan wau pacang kakawitin mamargiang pamuspaan. Nah, jadi ada dibuka ini kan, buka dong ya. Oh, semeton dia madué nih, terus, terus, untung telung.